Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef yiwen wulɣu i d-tewwi terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie. Ass-akini n wass n larebɛa i taggara n tṣebḥit ɣef lwi n 11, anda i d-tenna belli ad d-yili yiwen unejmuɛ, akka d-tettwalim ɣer tama-inu dakini, ad d-yili yiwen unejmuɛ n les actionnaires, wid yettalsen di tkebbanit la SSPA. Ad d-yili unejmuɛ azekka n wass n lexmis, 30 décembre 2021, ɣef 10 n ṣṣbeḥ deg uxxam unṣib n la société, lmeɛna-s winna i d-izgan di le Fer à Cheval, normalement d winna i d le siège n la société. D acu i f ara d-awin? Ad d-awin, bla ccek, tamezwarut s wudem unṣib, l'ordre du jour i d-ssufɣen, nnan-d ad d-awin, ad xeẓren ṛṛabul n wayen yeḍran di 2020, l'examen du bilan de l'exercice 2020, u diɣenni ad ɛeyynen yiwen, neɣ un nouveau commissaire aux comptes, win ara yettabaɛen leḥsabat n la JSK, ad d-xeyyren akunṭabli ara yettabaɛen, un commissaire aux comptes ara yettabaɛen la comptabilité n la JSK, lmeɛna-s, win yellan uqbel, soit tewweḍ-d, ad yili tewweḍ-d, ifuk le mandat-ines, axaṭer c'est des mandats i xeddmen les comptables, les experts comptables, donc ad yili dakini. Ayen neẓra kan, neẓra qbel ayakini, uqbel ad d-yili unejmuɛ-akini, aṭas n wid i d-ihedṛen fell-as, gar-asen aselway, anemhal amatu, Mass Nadir Buznad, di yiwet la vidéo n 30 dqayeq, anda d-yuɣal akkit, yefka-d ṛṛabul ameqqran i yimsebɣiyen n la JSK, anda i d-yewwi ɣef aṭas n yeḥricen ideg tettɛic akka tura la JSK. Ma tebɣam kan ad wen-id-ssekneɣ qbel ayen i d-nnan deg ulɣu-yakini i d-yeffɣen ass-akini, ma tebɣam ad t-id-twalim, voilà d acu i d-tenna di la page Facebook n la JSK, JS Kabylie AG, l'Assemblée Générale Ordinaire de la SSPA JSK se tiendra demain jeudi 30 décembre à 10 heures au niveau du siège de la société en présence de l'ensemble des actionnaires. À l'ordre du jour figure l'examen du bilan de l'exercice 2020 ainsi que la désignation d'un nouveau commissaire aux comptes. Voilà d acu i d-wwin s wudem unṣib, ad d-tili temlilit akkenni les actionnaires. Ur neẓri ara tura, est-ce que ad ḥeḍren akkit, est-ce que llan wid ara d-iḥeḍren, ad ten-mmetlen wid ara d-yekkin s les procurations, akken d-yettili, ladɣa wid ibeɛden neɣ wid ur yellan ara di tmurt, yettili-d akkagi, ad yili yiwen, ma ur yeḥḍir ara, yezmer ad d-yefk une procuration, umbeɛd ayen ixeyyer, bien sûr, ɣef yisem-is. Donc, voilà d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib, bien sûr, tura ad yebdu ad yeqbu lehdur uqbel ad d-tili temlilit akkenni, anda ad tkemmel lehḍra ɣef wayen i d-yewwi Nadir Buznad, ladɣa le bilan comptable, anda la JSK tesɛa yiwet n ṭṭlaba meqqren ur tezmer ad tennerni s le bilan akkenni n 2020, akken i s-id-yenna Mass Nadir Buznad, yenna-d tessaweḍ la dette, neɣ ṭṭlaba tessaweḍ ar 132 melyar, meɛna mazal ur d-yekki ara le bilan n 2020, akken t-id-yenna, ad s-nernu diɣ ar zdat le bilan n 2021, ula d winna, ahat ad xedmen deg useggas akkenni ar zdat. Donc, les travaux ad yawi aṭas ɣef leḥsabat, donc le bilan de l'exercice 2020, bla ccek ad yili ad d-yawi ɣef leḥsabat, axaṭer ayen yeɛnan la société surtout d ṭṭlabat akini, sin ɣer-s, bien sûr, ayen icudden ɣer imyuraren, llan wid yettwaxellṣen, llan wid ur yettwaxellṣen ara imahat, llan iɣeblan nniḍen icudden ɣer la société. Donc, azekka ur d-nnan ara di le communiqué akini ma tezmer ad teḥḍer la presse neɣ xaṭi, xas yeɛni c'est interne, meɛna imir ad tfak normalement, imir ad tfak temlilit akini, imahat ad d-yeffeɣ wulɣu nniḍen anda ad d-xebbren neɣ ad d-tili une conférence de presse ɣef wacu i d-décidin ma ttafqen ɣef wayakini. Neẓra kan diɣenni aselway aqdim n la JSK yenna-yas nekkini ad rzuɣ, ur d-yenna ara ad ḥeḍreɣ, mais yenna-d ad rzuɣ, ad awiɣ yid-i tabrat, un courrier, anda yenna-d ad cerḍeɣ ad fetḥen le capital, ouvrir le capital, neɣ mulac nekkini ad ṭelbeɣ la dissolution n la société. Donc, voilà, il faut s'attendre peut-être ma yella-d ad d-ilint les frictions, inchallah kulci ad iɛeddi akken iwata. C'est une société commerciale anda kulci yettuɣal ɣer leḥsabat, kulci yettuɣal ɣer lqanun, kulci yettuɣal ɣer les statuts, ar wayen yetteddun di les statuts n la société, amek ara d-tili l'assemblée générale, wara tt-yesselḥun, kullec normalement il est codifié. Neḍmeɛ ur ttilin ara iɣeblan, amǧadal mebla walu, ur wamit ara. Donc, nenna-yas ad ken-id-nxebber kan belli, voilà, d acu ara d-yilin. Ad d-yili uɣbel akini, bien sûr, n ṭṭlaba meqqren, wara yimɣuren. Ad d-awi diɣenni kra iɣeblan i d-ilemmeḥ-d akkagi Mass Nadir Buznad, anda i d-yenna, yewwi-d awal surtout ɣef la billetterie n unnar umenzu n novembre, anda ayen lḥeqq n unnar akini, wid ixeddmen, iqeddcen, neɣ wid ikesben annar aki si la DJS, 900 melyun ur ttwaxellṣent ara. Ad d-yawi diɣenni bla ccek, ad ffɣen deg wayakini, ad ffɣen i sujet-akini, ad ssiwḍen, puisque nnan-d le bilan de l'exercice 2020, lmeɛna-s ad ffɣen ɣer iɣeblan nniḍen, nécessairement, ad ffɣen ɣer temsalt les sponsors, le centre de formation, le terrain, voilà, aɣbel-nni gar diɣenni lmarka n Uzu akked wayen i tt-ittabaɛen. Donc, d yiwet temlilit ur nwulef ara nsell akka ttilint-d, xas anejmaɛ n conseil d'administration, meɛna les actionnaires, acḥal n lesnin ayakni ur nsell ara nnejmaɛen les actionnaires, armi d 31, 21 meɣres iɛeddan, anda d-snulfan un nouveau conseil d'administration, akken teẓram. Donc voilà, nenna-yas ad ken-id-nxebber ɣef wayakini, belli azekka ad d-tili yiwet temlilit ordinaire. Ordinaire, meɛna-s di lqanun i tella, taggara n useggas, ilaq ad xedmen un bilan, les actionnaires ad xeẓren ɣef izerfan-nsen, izerfan n la société, et cetera. Donc, ad d-yawi ɣef le bilan de l'exercice 2020, akked diɣenni axeyyar d'un nouveau commissaire aux comptes ara yettabaɛen leḥsabat n terbiɛt n la JSK. Voilà, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ akkagi ass-akini n wass n larebɛa. Azekka ad d-nuɣal ɣer temsalt-akini, d acu ara d-yeḍrun, d acu ara d-yilin, imi ad nerzu ar dinna ad nwali wara d-iḥeḍren, ur d-iḥeḍren ara, ma yella ad yili le quorum neɣ xaṭi, d acu izemren ad d-yili dinna. Ad nruḥ ad neḥḍer tignatin ar rrif, axaṭer c'est une société tettnejmaɛ, c'est interne, normalement, les journalistes ur sɛan ara lḥeqq bac ad kecmen ad ḥeḍren di lecɣal n l'Assemblée Générale akini, ordinaire. Mais quand même, ad nerzu ɣer Rrif, ad nruḥ ad nsew lqahwa dinna à côté, ad nessurveiller syenna, wi d-yewwḍen, wi d-yewwiḍen ara, nekkni on flaire tout, yernu diɣen i ticki wa yiwen yeffeɣ-d, surtout ma nwala-t yezɛef, ncallah ur d-yettili ara, ad nruḥ ad t-nesteqsi d acu yeḍran, d acu, ayen akka, voilà, nekkni on pose des questions, ad nseyyi ad d-nawi, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata, d waki kan i nettmenni i temlilit akini ara d-yilin akka wen-nniɣ azekka. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.